tabang legal muna kita partner. Tabang legal ang pag-urulayan tangunyan. Illegal kita ngunyan. Legal partner. So medyo seryoso partner ining kaso tangunyan partner na hapon may imbweltong daga, harong asin subuot partner pagbabanta nin buhay. Propiedad na naman ini. Tungkol na naman kayo din sa mga transaksyon kandaga. Yes partner, para tawan kitang linaw kan issue Para partner. mo, maski ako, pag mga siring ka na transaksyon, medyo nag-kuhan ako. Nag-durdistansya ako. Nag-durdistansya ka partner. So tanganing maging malinaw partner ang issue ini. Tagul- Makakaibahan sa- ta sa ang indus- nagrereklamo. Sa industriyang ang partner, gulpi dyan ang mga kuhan. Mga imbwelto. Medyo bako pasil ang urulay partner. So ngunyan makakaibahan ta partner nagrereklamo si Sir Andy Medalya. Maray na pagkahapon tabi Sir Andy. Maray na hapon tabi sa imo, Ma'am Rems, Sir Jos. Maray na po sa imo. Long time no see. Long time no see. Ultimong hilingan mi kayo sa pag-shooting. Yan. Rumdo mo pa partner ang sa tuwing Kumpanya. bisita ngunyan. Oo, Ini partner ang Kuya, bestado sikat na si Pinangat ni Pando. Yan. Bago pa nagsikat sa ibang mga yaon sa social media. Iyon Aha, especialmente sa YouTube partner. Yes, Si oo. Pando. Pudong ta na lang ining si Pando partner. So yaong katabi idig di Pando, taano ta pigrereklamo mo tabi. Tawon ning ano partner ang pinagrereklamo tabi kani sarong inenyero. Sige. Makikwento daw tabi sa muya tabi sir. Nagpo ni tabi, Ma'am Rems, kang may napakalang daga duman sa gabawan na portion kan sarong mother title. Ngunyan, so tag sa diri kang nabakalang ko, may pig-recommend na engineer na mas tibay nga mag-survey, geodetic engineer. Siya nang yan nag-aasikaso ng gabos ng mga property digdi. Duman ka na lang yan magpagibo kang Package survey. na nga yan. Package deal. Kuda, pati title nga nagigibo Ay, reglado sila. na yan. Yan. Oh. So nagagad akong quote, o ni nga ang presyo kang services, paprocess ang titulo, budaon ni ang surveying. Nagpirmahan kami ki agreement kung burano. And right away, nagbayad na ako kang initial payment, pigpo na nandun sa processing. That was way back December 2020. Ngunyan, 2 years ago partner. Maga 2 years. almost 2 years na ngunyan na 2022. Then naghalat ako, pigpa-process na, magayon ng uron mi sa messenger ni Kang Agom, ta siya ang nagkukunyan, Asa nasa nagulay lang opisina. kamo ni tabi Sir Andy through messenger. Through messenger lang po. Ta that time yaong ka sa Yan ako sa Texas. That time, December 2020, nasa Texas ako ka ito. Tapos, napigtiwalaan ko na sila nagabos ma-process kang papeles. Willing man ako magbayad kung ano man ang mga charges ninda. So, nagbayad akong initial, tapos nagpigpo na nila sa processing. Tapos dapat nga full payment na yun eh. So, in the next 2 months, nagbayad na naman ako. So, fully paid na ako. pero ang kantidad tabi kan kontrata 97,500. 97,500. So, So, pula. medyo Duman sa package na pinag-irestoryahan do, ano ang mga nakapalaman duman? Pag-survey, paglakaw kan, anong mga... title. Surveying, i-divide kayo no, Sir Diyos. Mother title pa, isusubdivide okay. ito. Isisiparar sa imo. So 400 square meter na nabakal ko, gigibuan ki title separate para sa pangaran ko. So matibay ining engineer na inita, siya ang matibay talaga siya magbanga-banga ang mga loting ito. Kaya tiwala man ako. So naghalat ako ki time, inabot kita ki pandemic, December, March 2019 pa pala ni 2019. March 2020, nag-lockdown. 2010 pala, nag-lockdown. Sorry. December 2019 pa ako nagpuon mag-transact sa inda. Inabot So, kaming more than March. 2 years na. More than 2 years na. So March 2020, nag-lockdown na baga. Ngunya, nagparahalat na sa Naco Tower, saradong yung sa opisina. Correct. So araw ka ito, naghalat hanggang nagluwas naman so information na update ngaya, naghihiro na ngayon sa papeles. Sige, so nasuhalat ko. Then, pag nagpa-follow up ako, halo yung nagkaroon niya ako naghihiro sa papeles. Then, na nagre-reply sa kuya kung So, ibig sabihin po Pero ni Sir Andy, naitaw ikaw mo na mismo. subayad, gabos. first 2 months na Naitaw mo na subayad. Oh, bayad. So, sa madaling sabi, so obligasyon mo bilang kliyente na comply mo na. Tawara. So, napag-urunan niyo base sa kontrata kung anong gigibon, iyo ito ngunyan ang Ito problema. ang- Ngunyan ka nagpa-follow up ka na, ano nangyari? Nagpapalab ako, Sir Diyos, ning haloy na so tapos na so lockdown, ang pagpapararason sa kayo, lockdown pang yung opisina, kaya dahil nga naghihiro. So naguli ako digding December 2021, sabi ko sa Inda, sign na niya ako sa dokumentos kang papeles, pwede man ako mag-follow up kung sa Inda agency.
Dahil nga kami na sa nangyayang bahala. So, naghalat naman ako. Hanggang March 2022 this year, nagluwas na so title, pigpadara na akong copy sa So, Messenger. ibig sabihin, igwa man talagang titulong ng nailuwas. Oo, na-process na, nagibuan na ninda, papagal man ito, aram ko mapagal so effort. Kaya lang, sala so spelling kang pangaran, kang agum ko. Okay, so may error. Okay? Kaya ang ginibo, sabi, iulit ang ini sa bako man nga inisala, iulit ang ini sa ROD, tanganing makoreksyonan. So, kunyan. Di sige, mahalat na naman nga kita ko 2 bulan. So, naghalat naman ako ki 2 bulan. Nagfa-follow up ako. Follow up. Abo sila kang pigukulit. Siyempre, nagpa-follow up ako. Siyempre, Kunyang ko man ito. Dapat nga ni, di ka Right nagkukulit. ko man Dapat sinda nga niya nagataon Pura lamang silang update na Alright. uning ngayaya o naduman sa kung saan. Dahil isa na, sige sa walat ko. As tabo ko na makipag-uron sa inyo, minsan na nagtataas na ang presyon ko. Initial reaction Bago kung ko tao, na uyam na, dagit na. Ano na ang Okay. may sabi kung baka po nan mag-trigger diskusyon. Kaya May 2022, nagluwas na so correct na title. Ayos na. Di sabi ko ki Mrs. Ika na sa niya ako mag-ulit, kuhaan mo so title duman. Tanganing ma-process na so, ma-apply kaming loan sa pag-ibig para duman sa construction kang harong ko. Di nag-ulit si Mrs. ki June. Tapos yun ito, pag-abot duman, sabi ko, ika na lang magkuha. May architect akong pig-hire duman sa construction. Nag-schedule na ining si engineer ki appointment sa architect. Abalat lang mo partner. Gusto ko maraman si isa ining engineer partner. Aram mo, kadako Yan, kitang yan. Si isa nagdadalan. ining engineer na yun. Tanganing aware din ang sa tuya mga parantabay. Si isa ining engineer na pinagme-mentionar mo tabi na Nakatransaksyon mo. katransaksyon mo. Yan. Biduno na sa Ligaspe. Si engineer Jesus Alexander Ichano. Jesus Saro Alexander ligay na Ichano. Yan. Saro ay matibay na engineer digdi. Matibay man na. Ito mala na process sa Okay. pag-process ko. So, nag-hire ka ni architect, nag-schedule na sindaki meeting. Nag-resolution ng meeting, June 15, may mga papipirmahan si architect sa iya sa opisina niya. Sabi ko kay Mrs. Tayao na siya, nasa North Carolina pa ako. Naglipat kami North Carolina 2021. Sabi ko, humiba ka na kay architect, takuan mo na sa title duman kay engineer. Ang address ko, suluma panindang agreement. Like, waram na naglipat pa lang kay opisina, wala man lamang na Notisya. kliyente bagang, Syempre, ang bagong yung opisina, araw kay ni. So, nagpaparalibot na 10 a.m., June 15, so appointment ni Engineer Ichano kay Architect Maravillas, magpipirma kang mga plano sa geodetic. Ngunyan, pag-abot kang oras, sige na sulibot kang duwa ni Mrs. Buda, Mrs. Kahanap ka ng opisina. Kahanap kong opisina. Tinawag ko, so di pa sa luma. Dahil mingi na ako kuha ang opisina ni Engineer Ichano. Apudan mo nang si Mrs. Ichano, tanganing maaraman kung saan Saan ang kami opisina? maduman. Oo. Alas 10 na Bata lamang ya, mahal baka na partner ang gasolina, ang crudo, maikot-ikot ka pa. So oras mo pa, pinjente. nya bata ngaya kunyan alas 10 na ngaya pag naglampas na ini mataram naman niya ito dahil kami Nag-abot, dahil nagtunga. Aha. So gibo ko banggi duman inapudan ko ngunyan si Mrs. Ichano through messenger. Sabi ko Mrs. Ichano, sayin po ang opisina nindo ta pigahanap ka mo ni architect buda ni Mrs. ta may pipika po na dokumento. Ay may uro na nga sinda kasuhapon. Dahil man nga nagpahiling si architect, nagparahalat nga si Engineer Ichano, dahil nga Nya ko ang uro ninda ngunyan. Bako man kaswapon. Dahil ang nadangog ko, ang aram ko ngaya kaswapon. Dahil nga nagpahiling sa architect. Kaya dahil nga nasuko niyan ko na, grabe na so effort kang kahanap. Sabi ko niya ko, isa sa laun sual daw kan ulay, kan nagigibok pag-ulay. istorya, gusto pang paloso na kami ang dai Tupad nagtutupad sa niyo. urulay. Kaya ang sabi ko, mga mapagalong ka mong kauron. Nagkurulog na supayo ko ta. Dahil, bata, hali pa kaming ibong nagpinakban, mahalo ng pamasahe, limitado sa oras ni Mrs. Sabi ko, nadidelay ng maray. Kulang na kita sa oras. Di ito. Dahil manako Tapos sabi ko apudan ko na lang nag-urong kami si Ichano, binaba na ko kay telepono, medyo nagtaas ng sinusis ko. Pagkatapos kay itong uron ni Mrs. Ichano, siyempre, maapod si Mrs. Ichano sa agom niya na binastos niya ako ni medalya. Araw nga, hindi ko ano tinaram sa agom. Ngunyan, after pirang minutes, naramang ko na sana, nag-apod si Engineer Ichano kay Architect Maravillas. Kaya ba si Mrs.? Dahil man aram ni Engineer Ichano, si Mrs. Kaibahan. Kataning ni Architect. Daw man na nagpara taram ki kung ano-ano na ano da? binastos ngayon ni medalya nga si Mrs. Kaya dahil ngayang bako ngayang maray na tao ini
pag nahiling ko yan, papasaon ko yung pandok kaya. May threat partner. Umuli ngayon siya, Rigli, papasaon ko yung pandok niya. Tamiling nga siya nasa abroad. Pag niya, mas mapirak siya sa kuya. Dahil mga pwedaan. Mas mapirak nga ako sa iya. Kaya kung yung pasaon ng pandok niya, babayadan ko pa. Magmubagayan. Matindi Ayun partner. ang ganyan Kayang sinabi. pasaon pandok, Ah, babayadan pa. Babayadan Oh, pa. anong klase man Sabi yan, pati partner? kita, architect, kung ika nga kung ako yung ginibuan na engineer ako, ano pa daw yan ika, architect man sana, ayos gustong sa view niya. Pwede nga yung gibunan sa imo. Kada ka man nagigibong kay architect, si architect maray na kaoron. Di, dakulon pa ang tinaram. Sabi ni architect, madyan nga kami, takukuhaon ni Mrs. Medalya sa title. At pailing mo yan sa kuya si Mrs. Medalya. Mo ko yung pandukan agom niya. Mo ba ganyan? So- Ako sa pigsautan na pigbabastos ko na, pero grabe so, pambabastos Oo, sa so muya. aside duman na ikapalan kayang pasaunan pandok mo, pati so Imumo ago mo pa. mo, pandok ni ago mo, mumumoon pa. Inay ko, sabi ko, ano man daw niya ako ining engineering tarog kay ni. Ang kliyente, kaya itong mga time na masurvey pa, dahil nag-show up yan. Aapo na ng architect, dahil man nagsisimbag. Ma-callback iyan, cancel na sa nangya sa masunod na sanata, kung ano-anong rason. Nasasayang ang oras, grabing oras ang nasasayang. So arog po tabi kayan Sir Medalya na istorya mo na arog kayan na nabaldi ka, nauyam ka dahil sa panahon na nasayang. Ano nang nangyari? plano? Maliban yan sa threat na yan, ano nakuha mo na sa papel na pigagan din Di daw? one ang nangyari, tabi, Sir Diyos. The aiming ngayon itatao ki medalyang titulo, versiyon ko yung titulong an. Kung gusto ngayon niya, ipa-SPA niya si misis niya, kaning makuha ang titulo. Imagine mo, so ago mo na nakapangaran sa titulo, agad ang partner ng special power of Tabi attorney. SPA si misis na, agong ko yan, conjugal property, Sabi ko, mauli na sa lalugod ako, ta gusto ko ini makauron, bumi nakala ko ki ticket. Uminuli na sana ako, ta gusto ko nga ni siyang makaampang. Ta, sabi pa, pasaon na ampang. Aber daw niya ako. Ta, kunyan, mahiling kong matututo man ang God. Di uminuli ako, abo naman akong kauronon, siguro, na-realize. Release so title, duman kay architect. So ibig sabihin, ni-release duman kay architect na Nawala dahil akong lugod ng authorization. SPA, dahil Ay, authorization. naman yan, so titulo. Nakuha amin na. Tinawag Kinuha sa ko na. engineer, Yaw na ngunyan sa muya. Okay na so titulo, nakuha amin na. Pero anday ko tanggad, maako, ining mga threat na Papasao ng pandok. amak mong para sa onda, alato na yung maghuli. So Wala, sa pigahanap pagabot, sa madaling sabi, itong transaksyon panungod sa mga dokumentos, areglado na kamo. Areglado na. So serbisyo na nabayadan mo naman siya. So dapat na papel na may na-provide niya naman. Na-provide na. Ini na lang ang problema. Ang problema, daya ko matugot sa iyang pagpapararo na sa nakamikaan. Buda, sa mga saro pa na araman ko, tabi, Ma'am Rems, na dakol naman ang nangangadji na sana nga makato pa rin ikan sa iyang katapat na dakol ang reklamong. So ang reklamo ng kanyang partner tungkol sa mga tataramon, Na na mga nabutasan. papasaon ng pandok, na imumo, na babayadan. So, pero ibig sabihin, before pa, nagpaplano ka na talagang magreklamo dahil duman sa haluin na panahon na makuha mo sa titulo. Di man po ako, di man ako kay to, Ma'am Rems. Nakakapagalat-halat Oh, mo. nakahalat ka man. Ang day mo lang maakoy ning mga tinaram. Ayan. Na nadangog pa ni misis mo. Nadawag ni Mrs. Buda, nagsabi siya na imumumo niya si Mrs. ko pag nahil niya. o, syempre. Wala man lamang itong O syempre, dagit ka, ta syempre, pag Tapos, grabe ang pagkamot mo sa agaw mo, tapos Ay, imumo mo. sus, Mga tugang, ang mga bagay na ini ang lilinawon ta dyan, pwede bang makasuhan ang sarong inhinyero na nagparataram through cellphone, Aha. na imumo na papasaw ng pandok na babayadan, na kung ano-ano Kayang pa. bayadan ko ngayon, Oo. pandok niya. Pwede ba siyang akusaran? Anong kaso ang pwedeng maisangat kontra Pwede sa bang matanggalan ng lisensya ang arog ka ini? Yan ang Iguaning aramon ta pananakot. kasabayan sa tuyang abogado. Partner, ikukonsulta ta na ini nga sa tuyang issues, sa tuyang legal advisor. Makakaibahan ta partner, si Attorney Jerome Mendoza. Yes. Yan, Attorney. Di tan ko pang mapud na engineer partner. Attorney Masiram na hapon. Nadangog mo po, attorney, so istorya ni Mr. Medalya. Yes, sir. Ayos na ko ta. Tapos na so transaksyon. Una ako nga ni, may connection pa duman so reklamo. So nabayada na so serbisyo. So dapat man Nakuha na so titulo. Ang dailang pwedeng mapatawad ni Mr. Medalya so mga tinaram kang katransaksyon Oo, niya. dahil niya maako-ako na imumu papasaon, babayadan. Through cellphone. Cellphone. Pero, garo naka-loudspeaker, kaya nadangog ni misis niya. Na-record, partner. Na-record. Na-record. record talaga ni Mrs. Tapos aram niyang kahit puan itong Okay. Ano, attorney, ang mga siring kaning sitwasyon, pwede yan, anong kaso ang pwedeng kampangon? Pwede ba yan kasuhan? Pwede ba yan magamit na ebidensya? May violation po ba sa Code of Ethics kan sarong inhinyero an arog Sa kaning sayang kliyente? actuation arog kaning pag-uugali? Yan, iyo po.
Base po sa nadungog ko kasubago, may mga naitaram si engineer na threat against kina Sir Medallia and kay Miss Medallia, considering na may i-inflict siyang physical harm. O, papasaunan pandok. Pag nailing niya si Sir Pero ang Medallia. kagayunan, attorney, tababayadan man kung medyo mapasa ang pandok. Oo, maray kung si Sir Medallia ang babayadan. Dahil nga, nagkaiguangan niya akong mapasa. ideya, pag medyo talaga sigurong medyo grabe na ka mga dipisil ka ng ekonomiya, mahanap ka na, si Say pwedeng pumasak ang pando ko. Basta Say man, bayadan mo. bako ka man Advance nga ang yan. bayadan. Bako ka ang babayadan, sumapasa partner. Kaya, dahil nga ni, so papasaon nga ni, Takaya man palan bayadan pati nga so. kaya nga ni, di alibaw, nagtitiuso ka na, dahil ka nang may bakal bagas. O si Say mapasak ang pando ko, bayadin ako na, mapakalam mo. 500 sa Tama, ano? Okay. So, bali po, under man po ay sa revised penal code kapag sarong tao nag-threaten sa sarong man na tao na may gigibuon siyang in-inflict siyang harm or something na ma-constitute crime against a person, property, or honor kan sarong tao, pwede po siya maging liable sa grave threat. Grave Maski threat. nagsabi siyang babayadan niya man. Actually, sir, pag may ginibuang krimen, automatic may civil liability ka. Okay, Ayan. duman yan sa papasaw ng pandok. Igwa pa. So, imumu so agong. So imumumu so agom. Halos pareho lang. Halos sir. pareho lang. Kasi sir, ang So pwede ba ining duwang individual ang magkaso separate duman tabi sa persona since na-mention duman si agom mo, buda ika, parehas ba ini pwedeng mag-file ng kaso against digdi o kay engineer? yes sir, kung ang threat is nakadirect sa duwang tao, pwede man sila separately mag-file. Although, sa pagi yung cellphone. Okay lang sir, kasi ang threat, ngunyan po kasi, pwede naman na din po through phone. Kunwari, tig-threaten ka na. Pwede nga din arugtan, sa text oo. messages, sa So, chat. nasa identified ta kung si Saiso nagtaram talaga, kung siya talaga verified ta. So, pwede ta ma-determine kung si Saiso offender. Dahil bang problema? Especially nag-mentioning names. Anong pwedeng ikaso kay yan, Tabi, attorney? Digdi po kaya, sir, sa nangyari ini. Ang grave threat po, ano po yan eh. Kunwari, may tinaram siya sa imong threat na nagko-constitute kay crime. Base po sa tinaram kay sir, or nanaraman niya na lang din, napapasound sa pandok niya, so crime na pwedeng may constitute kan threat na ito is pwede tang sabihin serious physical injuries. Sa Article 282 po kan RPC, nakalag po duman, kapag ka may condition, iba-ibang klase po kaya yan eh. So inot, kapag ka may condition, tsaka na-achieve niya, 1 degree lower lang sa crime na tig-threaten niyang gibuon. Kapag naman na, pag di niya na-achieve sa condition, 1 degree lower lang. 2 degrees lower pala. Tapos kung sakali mang di na-achieve sa condition, arresto mayor. Anong condition tabiin attorney na pigbabanggit mo? Ang ibig sabihin po kay yan, ma'am, kunwari may threat ako sa imo, tapos lagan taki consideration, sabi ko na, kunwari, papasok akong pandok mo kung di ka magtaw kang arog kay ni. Okay. So may mga certain conditions. Yes. Okay. Pag Parang inian magiging, parang kumbaga, may collateral duman sa pagsasabi. Okay. Duman naman sa sitwasyon, attorney, na sinda magamay ko yan eh, may client and kuan relation. Yes, opo. Bilang ito sarong inhinyero, igwa ba daw ning violasyon pang nangyari or may nabalgar pa sa ethics kan pagiging inhinyero? Yes, sir. Actually, Ta-kliyente niya pa rin sa pig-treaty niya eh. bilang sarong professional po na nagre-render ka kay service sa kliyente mo, it is expected to you to act with utmost professionalism. Ayan. You should, parang ipiplease mo yan dahil customer mo, Dahil partner, yeah, kliyente mo yan. professional ang pagtratar mo kan transaksyon nito. Yes, opo. So if ever man na may mga arog kang actuations or action si engineer, pwede man po ni sir ikareklamo sa PRC or sa board sa Duman sa Monetary. lisensya niya, kapot-kapot. Duman po pwede niya ireklamo sa organization kan mga engineers. Engineer, Kasi may ano man po yan eh, may May mga may sanctions. corresponding penalties Yeah. and sanctions yan Yes, sa sarong professional. Ayun. So, pwede na matanggalan siya ng lisensya, depende sa Or masuspende ang presentar lisensya. ng mga dokumento or evidences. Okay? Or masuspende. So, ano ang dapat gibuhon po ni Mr. Medallia na mga lakdang? Kung dinisidido siya na ireklamo niya yung si engineer. Well, sir, ano man kasi yan eh. If ever man na gusto ni sir diretso ang pag-file kay case, kaya po niya i-secure sa mga testimonies kan mga witnesses niya, so nakadangog sa mga
present during kanina itong mga threat na threatening words. Although yaon na po sa ebidensya na recorded video, audio, still kaipuhan pa din itong mga witnesses. Yes po. Ang witness Kasi naman na may- pwede si architect. Si architect. Si wife niya. Si Mrs. Oo. Tapos yung mga, kung recorded, kay po maghapon po yan, object evidence na aron po kayo ni, na nagpapatunay na may mga utterances. Ining mga talaga siring sila. kay ni attorney dahil naman kay puan mag-agi sa barangay, ano? Sarong barangay po ba kamo? Iba. Gariday man po residente. Pero Day lang. nagpa-blatter siya, if I'm not... right after kay itong mga threat na ito. Oh, sa mikropono po. Right after Napalingaw si Sir Medalla. right after kay itong pangyaring ito, nag-proceed pasunod pigtaraman ko si Mrs. na magdumang ka sa pulis, magpa-blatter ka kang So So, naka-record may sa blatter nangyayari. po Oo. So pwedeng direkta na ini. Yes sir, ika-file nyo na po sa piskalya. prosecutor. Attorney, ini tabing threat. Mga pirang taon po tabi ini na pwedeng... May padusa. Oo, padusa, may penalidad. Ano po ba ang pwedeng... Pirang taon ang pwedeng itao sa Halimbawa, sarong... mapriso. Aha, halimbawa mapriso. Mapatunayan na talagang may binalgar, may ginibong sala si engineer. Pareho po sa nabanggit ko kanina, kapag grave threat po kasi sa case, depende po sa klase kan threat, kung may condition, kung dae, kung na-achieve ang condition or dae. Considering man po sa facts, so gaday man pong condition na tinaram si engineer, so threat talaga, threat lang. So ang pag-arog po kaan, arresto mayor po. Ang mangyari po kaan, 31 days to 6 months. 31 days. 31 days to 6 months, arresto mayor. Itong May pagsabi, penalty din itong po. pagsabi na papasaon ko, buda kaya kong bayadan, bako ito considered as condition? Baka man po, dapat po kasi sa condition, Sa paduman diri siya. niya. Paduman, Sa aha, kondisyon niya ito, sa diri niya. Parang siya ang Dahil magbe-benefit. naka-kondisyon ang buhay niya na pag nakapasa siyang pandok, may pambayad siya. Ayan. Tama. may mga ano po ini attorney, pwede mong pamayadon kang damages. Aro kay nigday man ako dapat maguli guminasto akong $2,500 tanga ni makaampang ko siya, tanga ni makuha ko sa titulo. Apo i-release mas kikisay ta ang kauron mi ngaya si medalya. Sa imo ngaya siya nga gusto kong makauron, siya nga yang magkuha kan title niya, sinang kauron. Samantalang so agom ko yaon sa ngaran sa title. Kasi nababanggit niya attorney na supposedly suagom niya lang ang paparesibon niya kang tamboy titulo. liman po Kaya lang abo ni engineer kasi wala ngayang SPA pero tinaudo man sa architect. Uminuli siya por dahil gusto niya makahampang si engineer. Pwede ba ito tabi na hagado niya ito na danyos bilang saro sa mga rason kung nag-uli siya, nagkagasto siya. Pwede po tabi ito attorney. Well, sir, ma'am, sa grave threat po kasi, ang damages po kaya, dapat i-prove mo na may na-incur kang damages na relative Sa duman threat. sa crime. So, i-separate na duman sa threat. Parang ano na lang Day ito, partner. damages na pigahagad niya por dahil nga nag-uli siya. Dahil duman sa Garo-rayo, haloy sa partner, proseso. garo-rayo. Medyo ano na po kasi ma'am, kasi Garol- bako man siya related garoluwas threat, na duman so sa di kwan mo siya eh. ma-demand as damages. Pero Maray kun an kuya na Nasa kontrata. pag day ka nag-ulinig di papasaong ko ang pandok mo ako man dyan sa Amerika ito may koneksyon ko na. most probably Oo. pwede sir. So, da ito pwede. Day man po kasi na kompleto naman na si contract Oo, nila kan na to na tapos sa na, contract. So, nag-uli So ka iba po. ng urulay ining threat duman sa transaction. Tama ba na nag-uli ka digdi pero yao na sa kontrata? Ahead. ticket pero nagbakal akong ticket dahil pa manitita o tagusto ko na nga umuli pero itinao manggiraray before pa ako nag-fly pa digdi so dahil man ko ta ito at dahil man ko ta ko ni magasto kay ito ta paguna ko ita tao na kay Mrs. So willingness ko na maguli na nganing makuha ko itong titulo tabo itaw mas kikisay bumina ka lang kaya ako digdingon yan. Kaya mas mahal pa nga pero- so ticket partner ni mahal. Mr. Medalya kaysa duman sa binayad niya duman sa transaksyon. Mahal na talaga ang ticket mo niyan. Sergio, sis Marusip, nasa round trip mo niya Malinaw sa pa lang 2,000. tabi attorney na nainot pa so pagbakal niya ning ticket dahil nga ni ta Aboy tao. Oo, sa aboy title. tao. Pag-arog po kayan, sir, tapos nag-incur ka kay actual cost kan flight mo paligid. Pwede ka man, sir, mag-file kay separate na case for damages. Diba? Ibang kaso bako duman sa Yes. may Oo, connection. kailangan niya lang i-determine na ining pag-uli ko, pagbakal ko kay ticket dahil duman Sa transaksyon. Sa transaksyon. Yes, so, Okay. Related pa ito naman. Total, sabi niya, mapirakon man niya ako natata. Dahil niya kayang bayadan. Attorney, para So no rin ka po Mr. Medalya nagpaplano na magsangat man ng Yan. formal na reklamo. Mas talong madaling panahon. Kaya lang, mabalik na kami sa ngunya na week sa US. Ano na lang ako kan attorney ki representatiban po.
may space sa sarong rep. So, desidido ko po talaga So, pwede yan, attorney? na sa angatan ng Pwede yan, kaso yung attorney, si na engineer. ma-file ka ng kaso pero ma-abroad ka na. Iyo tabi. Okay man lang yan, sir, kung may file mo na before ka maghali. Maghali. Pero once i-require ka ng court na mag-appear before the court, kaya parang Pwedeng may representative. kung ikaw pa ma-witness or ma-testify, dapat ikaw Ikaw mismo. siyaon. Kasi kay Puan, hali sa personal knowledge mo. Taan mangyayari Pero sa case niya, na siya ang complainant, pwede po na mag-SPA. Pwede man, ma'am. Pero sa bagay, sa architect man po ay witness niya na nagtaram ng araw kayo. willing man na mag-witness si architect. Dahil ko lang aram kung willing si architect. Pero sana pwede ang representative. Tapos naguli ako digdi hamak mo pamasahe na naman ako. Nakulo ng bayadan niya sa kuya ka. Dahil pangalit niya napapasa sa pando ko may mga babayadan na siya. Dahil pag nagkaso kayo sa partner, tapos kay Puan kang korte, di dapat mag-appear siya. Pag dahil siya nag-appear duman mga pirangkuan yan, nababasura na yan eh. Failure to prosecute. Di ba tama? Kung siya ang complainant, pwede siya magpadala Pwede ng naman SPA. po Kasi si- bako man siya ang witness partner. Pwede man po siya mag-hire kay lawyer na mag-represent sa iyo na if ever man i-authorize niya mag-enter into plea bargaining, amicable settlement, judicial Ma-hire ako proceedure. kay private Ay, lawyer. Pwede ba yan? ayun. Okay. For the meantime, ngunyan attorney, ano tabi pwedeng gibuhon kan sa tuyang kliyente? Tanganing, ngunyan pasanaan sa iyang desisyon na mag-file ng case. May preparar niya na. May preparar niya na. Well, siguro first and foremost po, pag-isipan ta muna maray kung ba't file case kasi it would take a lot of time, effort, stress, aragaan. Pero pag Or decided, baka pwedeng makapag-urup-urup si Mr. Medalya na total, dahil man napasa sa pando ko, dahil man na mo, ipagpasadyos ta na lang giraray. Or, malay mo- Gulpi naman baga nagpapasadyos, nadangan ko subago. Iyo, ako nga ni partner, nakulo na akong Dahil pinasuggest yun na kayo partner. din ni George ang oras na ma-realize niyang bawas-bawasanan niya kunyan, kusog kan. if ever na decided na po si sir na mag-file kay case, kaya po niya i-prepare una, sa mga witnesses mo po, tapos sa mga evidences pertaining to the na-commit na crime, if ever man na ma-file ka din kay separate case for damages, civil case ito, kaya paano mo din mag-prepare ka ng mga proof na nagastos mo, aragan. Tapos, Halimbawa man, desidido si Engineer Ichano na anapon ka, maghagad sa imuning dispensa, dahil ko na lang pasaon, pandok mo, pandok na lang ni Joshua. Basta bayadan niya ako. Oh, yeah. Halimbawa, maghagad siya ng dispensa, maaako mo daw tabi. Iyon ni so pangadyon kang mga nadiyado niya siguro. So sa paagi mo, Ta kung papalampasun ta na naman ini, dakol pang madidiyadong kuan. Paparadaragitan kay ni ang kliyente niya pag nagreklamo ng halo yun ang proseso. Papaagyon sa gulat-gulat. Araw kang ginibon ng gad sa kuya. Pag ako na- ginulat-gulat ka man muna. Pagura niya, pino niya akong gulat-gulaton. Nga pwede yan, maggrabe ang ngimot nga kaning midal. Pura man lamang akong pigtatara, pura man lamang akong, puro akong good morning madam, kumusta tabi madam duman sa agom niyang nagpa-process. Dahil ko aram kung sa'yo nagkukuha kang mga pakaraot sa kuya na pigpaparaot ako duman kay architect. Ta siguro, bako sindang kinuha ko duman na ma-design kang Kang harong. project ko, kaya arog ka ng gibo din. Kang kinuha ko na yung architect ko niyan, ang sabi kay ni Mrs. Chano, natang ito nagkuha kapakiba na nagigibo man sa nangyay kami services na araw kaya. Kaya ngunyan, siguro, tamiling bako sindas kinuha ko, araw kay ni ang trato. Pinadipisilan ka Sa kiniit. lamang bagang sistema. Kaya, Halimbawa, nag-iiling tabi, Sir Andy, an engineer na initabi, si Engineer Ichano, baka may gusto ka pang ipaabot sa iya, go ahead. ayun na ako, Engineer Richano, kung hain ka, sabi mo, pigahalat mo ako, hain ka na. Dahil ka man nailing, kung baga totoo man na ganyan yung mga pigpaparasabi mo, bako man lamang makatakot, makonsuelo baga ini. Oh. Kung nanyaw na ako digdi, naguli, nagpamasahe na ako, hain ka na. Oh. Pigi daw muna si Engineer Ichano. Kung nagdadangog man si Engineer Ichano mo niyan, o nagiling, bukas man ang programa ta partner. Baka Yes, may gusto bukas siyang- partner. Baka gusto niya man magpahayag kan sa iyang lado, magpaliwanag. Gusto niya man ma-clear partner ang sa iyang pangaran, ang sa Open iyang po ang programa, side. Engineer. Baka Bukas gusto tabi mo ni lang Engineer Jesus Ichano. Okay? Okay, attorney, maraming Thank salamat, you very much, attorney. attorney. Thank you Ika po. na Thank you talaga po, ang tunay. attorney. Ayan. Thank you. Sir Andy, baka igwa ka pang dugang nakaputan or okay na po? Maliwanag na. Okay na po ako. Salamat sa oras ninyo tinaw sa Kuya Digdi. Ayan. At least naliwanagan sa publiko. Siguro, sa mga gusto ng magsabay man sa Kuya na mag-file, may mga reklamo man ako nadadangog, i-message na lang nindo ako dyan sa messenger, bidbid man kayo nindo sa pinangat ni Pando na promotor. At magtarabang na kitang magreklamo kayo ni tanganing mabago na ang trato kayo ni sa mga Bicolano. Iyo. At sabi baga
mauragon. Pag nasobrang ka kiuragan, napod ka na. Makaurag na. May naghanap nga na isay mo. Si Apidil. Okay. Ayan, maraming salamat sa Ayan, thank you. pagtitiwala sa Action Thank Call you, Center Ma'am. asin sa Thank Ako you, Sir Bicol Jose. Party. Bueno, mga tugang saro na naman na sitwasyon ang napag-urulaya digdi sa programa na kaipuhan po ang mga legal advice or mga legal na mga proseso na dapat pag-agihan digdi sa tabang legal, tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List. Ayan, maraming salamat sa liwat Attorney Jerome Mendoza. Ikaan sa muyang kaliwanagan mo niya ng pagkahapon.